La vi salir bañada en esa luz. Para ella, aquella mañana brillaba con esperanza, se jactaba de sus vidrios limpios y usaba una sonrisa que ignoraba el abismo. Detesté su paso triunfal por la avenida y sus prisas sin café. Ustedes siempre caminan como si el tiempo les perteneciera, sin saber que soy yo quien les permite dar cada paso. Me aposté en la cima de aquel viejo y gótico edificio que exhalaba su agonía de siglos en sus grietas. Arriba, en la cornisa, una gárgola de piedra, pesada como el tiempo, me servía de testigo, granito aburrido de mirarlos pasar. Vi la grieta, un sutil paso del tiempo que fracturaba el concreto. Observé el encuentro. Marisa y Lucía, dos amigas, dos sombras insignificantes, se detuvieron a parlotear sobre pan y poesías, crímenes y policías, cosas tontas de sus vidas. ¡Qué ironía! Hablaban de crímenes de otros, mientras yo preparaba su propio destino sobre sus lindas cabezas. Eran solo 2 puntos en mi mapa atemporal, listas para ser borradas sin piedad. Pero entonces, el ángel, ese guardián de las leyes blancas, tan solemne como limitado, notó mi intento. Lo vi susurrar a sus oídos. Él, en su afán de preservar lo que de todos modos ya era mío, les inyectó una repentina urgencia. Les recordó sus rutinas, su estrés, sus miserables horarios. El ángel las empujó con un soplo de urgencia para sacarlas de la trayectoria del granito. Y lo logró. Por un milagro del cielo, las amigas se separaron y se alejaron de la marca invisible de mi diana. La acera quedó vacía, sin posibles víctimas. El aire se limpió y el cielo respiró con esa indulgencia boba de quien celebra una victoria temprana. La gárgola ya estaba lista, en su punto de quiebre más alto, y el cielo creyó haberme vencido. Yo no tolero que me arrebaten mis trofeos. Detesto que un susurro de luz interfiera en mis victorias. Así que, sabiendo lo que ya se venía, puse con mi dedo de esqueleto y cenizas la piedra inerte en movimiento. Mientras ella aún se alejaba, empujé la gárgola hacia el vacío. Sabía que el hombre es esclavo de sus propios descuidos, y yo soy la dueña de sus errores. Marisa cometió el error que yo ya había previsto. Su olvido se hizo evidente. Recordó las llaves sobre la repisa. Sonreí con malicia cuando la vi maldecir su suerte y dar media vuelta. Corrió de regreso a buscar sus metales inútiles. Corrió para cumplir mi cita, directa a mi diana, justo cuando la piedra ganaba su velocidad mortal. Y en una brisa fatal, un estruendo de siglos se estrelló en la avenida. Un golpe seco, un golpe mortal. Me llevé su alma en ese mismo instante y me fui disfrutando del placer de haber amargado un tonto milagro.